Ah. Wah, balik-balik dilakukan begini. Ya elah. Susah amat hidup ini ya. Apanya ini yang rusak ini ya? Obeng gua mana obeng? Obeng cepet banget ini. Salah kali ntar. Dinamonya apa-apanya ini? Dinamo? Apa pius? Apa baling-baling? Ini kan baling-baling yang rusak. Kagak muter. Macet kali ini dia ini. Bini kegerahan mulu bini, jadinya tidurnya pembukaan baju mulu. Bebek gua udah pada gede nih, tinggal panennya doang dah. Nah, romannya sama ini nih, biang keladinya nih. Untung dulu gua sekolahnya di STEM, teknik pertanian, jadi gua paham. Coba gua isolasi dulu. Ini kali ini kabelnya terkelupe alias terkelupas. Paling nying-nying yang makan ini mak. Tuh. Ya, ini kali ini gara-gara ini doang ini. Burung nih buat besok main di kalangan nih, si Jabrik sama si Pudel. Sini. Sini, sini, sini. Terbang-terbangan mulu lu. Burung masih ada nih. Gitu. Sono mah udah banyak yang viral nih, ngomong sama semut, ngomong sama cacing, ngomong sama apa lagi ya, malaikat apa apa dah katanya. Gue juga bisa nih mah ngomong sama burung nih. Oke milik. Waduh, sia lo, gue empanin. Oke MPA. Jadah, burung rem jadah ini mah. Sial ini mah. Males gue ngajak ngomongnya dah. Sial. Pasang baling-balingnya dulu nih, biar ntar malam bini nggak kegerahan lagi. Capek ngeladenin, pembukaan baju mulu gerah. Biar kata jore juga. Pas anginnya masih kencang motornya mah. Corokin di mana ini ya? Rolan ya. Oh ini dia ada. Cakep dah. Merah dulu. Bang hitam tuh. Kayak itu orang. Jaga muter mah kebangetan ini. Wow, benerin baling-baling tuh kayak bisa aja. Udah pada tambalan juga kipas anginnya. Samperin. Sedomelin bini kita. Ini dia colokan. Ada setrumnya kagak ini? Bahaya ini tuh setrum mah. Yakin gue main ini baling-baling ini. Bini gue kalau kena kipas ini, kena angin ini nih, melorot lagi ini bajunya nih. Saking kencangnya. Coba gue colokin dulu. Mana nih? Pegang dulu gimana nih? Bang. Lo Kem. Aduh. Tumben lo main. Itu kenapa bang? Rusak. Rusak ini kagak muter. Ini kita kegerahan mulu. Ini Bisa ente, makanya- Bang? Bisa. Ya insya Allah bisa. Nggak nyambung doang. Coba kita lepas bang. Mau nggak nih sekalian? Apaan itu? Kipas angin. Kebanyakan 4 pak. Ini satu aja belum kelar. Gua mau apa? Gua mau coba dulu nih, colokin. Muter kagak? Ya. Itu kayak layangan aja bang, ditambel-tambelin, buset dah. Emang ini dianya yang bikin kenceng, bikin adem anginnya. Udah gua colokin dulu, gua mau tes. Bang, mana nih lubang? Bang. Bebek kita bang. Yang ono nih, yang badut. Wah, udah banyak bang. Bebek. Ih, bebek. Yuk kawin mulu itu. Iya. Wah, kalau udah panen enak tuh bang telurnya bang. Telur. Telur asin, telur asin. Udah telur asin mah telur matangin, gua mau nyolokin dulu ah. Iya. Nuh, burung kita juga nuh. Hah, bener nggak? Itu namanya jabrik bang. Burung yang mana lagi? Oh, Oh, yang Yang Burung kalangan. Yang ijo blorok ono. Iya. Wow. Oh. Megan, Megan, Megan. Megan, udah dulu, gua nyorokin dulu ini. Hidup Kita kagak ini. Mau ke kalangan besok, Bang. Bener nggak? Dulu, Kem, gua mau colokin dulu ini. Hidup kagak. Tapi, Bang, kalau misalnya burung itu enaknya kita- Sate. Hah? Di sate burung. Mati burung gua. Bodo amat. Oh. Ini lubang. Dirawat, Bang. Ada tiga ini lubang. Ya kan, Bang? Ada sempit-sempit. Banget kayak lubang ini. Bang. Yang Lagi no, burung no. mana ini? Ah, Ada no ikan mano. Kita bawain dah. Tenang dah. Banyak ono. Bebek, burung. Bodoh lu, babak bebek burung. Taruh dulu nih. Ya kan? Lu punya lubang dulu. Mana ini ya? Mau Ada nih setrum burung doang kita ini. nih yang masih piik, Bang. Kita loloin ya, Bang, tiap hari, Bang. Tambus kalian, piik mah. Bebek mah kita udah sebentar kita bawain, Bang. Tenang aja, Bang, ya kan? Apalagi burung ya nggak? Karena udah ikan mah kita kasih. Bang. Bang Hitam, mau, Bang? Ya, kenapa nih orang? Ya, jangan-jangan setip apa bukan ini ya? Setrum ini makanya. Oh, ada yang salah kali ini dia nyerpisnya ya. Lagian sih, sok-sokan bisa. Aduh, apanya ya? Ini dia nih. Lagian sih kabel telanjang di pegang-pegang. Ya, iyalah.